Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video de Picolegio. En esta oportunidad les traigo un listado de repertorio para pícolo y arpa. He conseguido 10 obras y bueno, pues nada, se las quiero compartir. Recuerden cómo es la dinámica de estos videos. Les va a salir una lista disponible como nota en la página de Facebook de Picolegio y siéntanse libre de comentar si conocen alguna otra obra que no esté incluida en este catálogo, para que entre todos vayamos construyendo este gran archivo y esta gran biblioteca. Bueno, comenzamos con una obra de George Crumb, Federico's Little Songs for Children, que tiene cambios de flauta a piccolo alto y flauta bajo, más soprano y arpa. Ok, luego tenemos de Frank, La Rapsodia y Allegro, de Michael Gandolfi, dos piezas. Esta es la única obra que he tenido la oportunidad de tocar en este formato. Luego de Hale Stork, As Falling Leaves. También es flauta que cambia piccolo, viola y arpa. De Hodgkinson Sidney, Papillon, el libro 1, que es también para piccolo, viola y arpa. Luego tenemos de Dennis Riley, Apparitions, que es flauta que cambia piccolo, viola y arpa. De Rockich, Nocturno, para piccolo, cuerdas y arpa. De Santucci Francesco, Little Suite. Y de Daniel Sauceda, Shawi, para piccolo, corno inglés y arpa. También conseguí una obra en YouTube que no decía el compositor. Les voy a dejar el nombre en pantalla, para piccolo, arpa y voz femenina. Entonces espero que les sirva este pequeño listado. Sé que puede ser un poquito engorroso programar una obra con arpa por las dimensiones del instrumento, pero la verdad cuando puedan hacerlo no desperdicien la oportunidad, porque es bellísimo la atmósfera que se crea con los dos instrumentos. Y pues nada, espero que les haya gustado mucho el video. Nos vemos en una próxima entrega de Picolegio.